कत कायथनि मुगै समायताङै साजावो खाक राखै पुइतुनारगै समायताङै साजावो आं भारतनि एलेमबागनि बिसिंतुइ खाजा केरंनो पुइतु कुबुइ तै खरक बमै साजावो आं भारतनि फानखोप्लाय तै कथालायमुंनो हाphang खुलासा खालायहरै संनाय आनो बकजाक आचुकदाम त्रिपुरा सुंदक मुलक बायथां नायकलजाक हांकर ककजाब नकनि चारिफां आदम अक्रा चारिफां आदम नि सामुंनो बेबाग बरकनि बागै केबनि बखा कयाय एबा किरिमा गरै थालायै एबा बाक्सानो चाजागो तै बाक्सानो चाजाया खालायै एबा केबनो खरकसाबाय गोदालै एबा खुइजाक सामुंनो तांला केबनो खरकसाबाय गोदालै तै खुइजाक सामुंनो तांला कक हांकर ककसाब नकनि चारिफां आदम अक्रा एबा चारिफां आदम अक्रा अंगै केरंनि बिसिंतुइ आनो सामुं याफार जागमानि एबा आं साइमानखाय अ सामुं तांफुरु केबोबाय दादाक सिदाक एबा कक रेकेल साग्लाक हामबाय जतनो खुलुमबायगा Hambai. Now, may I call upon Sri Rabindra Deborma, Honorable MDC, to take oath of office and of secrecy. Rabindra Deborma, Tripura Samulok, Baithang Naikoljak, Hankor Koksapni, Saripang Adong, Chongjagui, Kaitoni Mungoi Samai Tangi Sawo, Raijatui Chongjak, Baratni Elambakno Borom Tei Poito Narugui Ano Bokjak Samung Rogno Khabai Khubaino Tangnai Muchang Runel Deborma Tripura Samulok Baithang Naikoljak Hankor Kokchapni Charifang Adong Chongjagui Kaitoni Mungui Samai Tangi Sajawo Raijati Chongjak Baratni Elambakno Borom tei poitonargui ano bokjak samung rokno khabai khukbai tangnai hambai ini chung bobagrani instruction by nang tini Kwtal EM Kwtal somai tang rokha somai tangnai rokha tini borom ganang Ananda Deborma borom ganang Rabindra Deborma borom ganang Runel Deborma borona tini chung somai tang rokha nang bichaji pale teibo or jaga phaiman jakha tini joto EM rok MDC rok tini chung mo phaiman ka je phainai salo chung teibo tini ADC no chung je samung tang khaino chung kaham ke tanglainai tini doftar chung baglainai Maharaja Phaithang ke chung doftar baglainai smoothly bahike chung ADC no chaloknai mo chung chenai eba chung double blade problem o tongo chini economically chini fund blade shortage kolai tongo aifana chung state government ni thani chung raise kainai issue ti sanai tani ke chung barbar na thai tongo je chini ADC o tabo salary plus development